¿Qué tienen en común el sushi y los perritos calientes? Hoy lo descubrimos en este nuevo local de Santa Cruz. Empezamos con el cóctel Tica Roll. Si te gusta el dulce con un toque cítrico, te va a encantar. Seguimos con sus perritos calientes, que no tienen nada que ver con los tradicionales. Están hechos con pan brioche y este lleva salchicha polaca artesana, pollo, guacamole, queso feta, cebollino y ahora sí a lo que vinimos, a probar esta locura, los sushi perritos. Probamos el Alaska Classic que lleva tempura, queso crema, salmón, aguacate, pepino y cangrejo. Para terminar con broche de oro, estos churros que pueden ser de los mejores que he probado en mi vida. Apunta a este sitio porque se va a hacer viral. Se llama Dog and Roll y está en Santa Cruz. ¿Con quién vendrías?